Muy buenas tardes, compañeros, Dios los bendiga. Estamos aquí iniciando un video más. Y aquí está el primer tono, mire, compañeros, de ahí salió. Y aquí está la monedita, compañeros. Una Josefita mediana, compañeros. Esta es una Josefita mediana. Pues compañeros, aquí vamos iniciando. No se les olvide suscribirse a mi canal Detectando con el Chimal. Compartan, dejen su like, compañeros. Y aquí vamos a seguir en este terreno a ver qué podemos encontrar, compañeros. Nos vemos en el siguiente tono, compañeros. A ver, compañeros, vamos a grabar este tono a ver qué puede salir de ahí. Como que se corta, compañeros, pero vamos a ver. Puede que salga algo bien, puede que salga un fierro, compañeros. Vamos a ver qué. Vamos a ver qué puede salir, compañeros. Ya salió, compañeros, vamos a ver qué puede ser aquí. Otra monedita, compañeros. Ahí está la monedita. Es la segunda, compañeros. Ahí salió una. Y aquí va la otra, compañeros. Miren. Y es otra Josefa mediana, compañeros. Otra Josefa mediana. Pues aquí seguimos, compañeros. Ahí anda el compañero César. Y ahí anda mi hijo Ismael, miren. Andamos explorando este terreno, compañeros. A ver qué tan antiguo es, compañeros. Seguimos. Miren, compañeros. Les grabo esto, pues no es muy importante, pero de ese hoyo acaba de salir. Miren, acaba de salir una cuchara de aluminio. Nunca había visto una cuchara de aluminio, compañero. Muy suave, compañero, muy suavecita. Aquí seguimos en este puño de tierra. Han salido dos moneditas. Pues aquí seguimos, compañeros, a ver qué más sale. Compañeros, de ahí de ese hoyo acaba de salir este botón, compañeros. Bonito botón, botón de 6 puntas, estrella de 6 puntas. Mírenlo, compañero. Muy bonito botón, Hermoso botón, compañero. Aquí seguimos, mire, ahí está mi hijo. Y aquí seguimos todavía, compañeros. Pues vamos a seguirle a ver cuántas piececitas más salen, compañeros. Seguimos. A ver, compañeros, me habla mi hijo, que acaba de sacar una pieza ahí. A ver, vamos a verla, compañero. Ahí está, compañeros, ahí se ve. Compañeros, es una medalla de aluminio. Una medallita, compañeros. Miren, compañeros. Ahí está. Muy buena pieza. Ahí está, compañeros. La que salió. Y pues seguimos aquí, compañeros. A ver qué más sale. Un aluminio. Compañeros, aquí todavía seguimos. Pues aquí están saliendo las piececitas. Aquí acaba de salir otra monedita, compañeros. Otra Josefita mediana, compañeros. Ya vimos que aquí no sé si haya habido algunas casitas, pero fueron como de la época esa, compañeros. Pues miren, ahí mi hijo tiene otro tono. El de ahí fue aluminio, compañeros, pero a ver ese qué es. Seguimos, compañeros. Compañeros, terminé de grabar ese video y me habla que es una moneda. Y sí, compañeros, ahí se ve, miren ¿ya la vieron?
monedita, compañeros. Otra Josefita, compañeros, de las chiquitas. Pero salió bien hermosísima, compañeros. Miren nomás, qué chulada. Pues aquí seguimos, compañeros, sacando moneditas. A ver si ahorita se presenta algo mejorcito. Seguimos, compañeros. A ver, compañeros, vamos a ver esa pieza. Yo pensé que era como otra cosa, pero se ve como una moneda. Sí, compañeros. Es una moneda. Ajá, pero ya vi de cuál es, compañeros. Por eso me la dio baja. Es una de 20 centavos, compañeros. Creo que es Madero. 20 centavos Madero, compañeros. Pues seguimos. Aquí siguen saliendo las piezas. Continuamos. Compañeros, pues aquí seguimos todavía. Miren, no desapartamos de ese montón de piedras. Aquí han salido las piececitas. Y aquí acaba de salir otra piececita, compañeros. Y es otra Josefa. Josefita mediana, compañeros. Ahí están las vacas, sí, ahí nos están observando, compañeros. Pues seguimos, compañeros, a ver qué más sale. Ya vamos para la salida porque ya está haciendo tarde. Josefita mediana. Seguimos. A ver, compañeros, vamos a grabar ese. O es un botezote de aluminio, compañeros, o no sé. Suena muy largo el tono. O un pedazote de lámina o de aluminio, no sé qué. Ah, ya vi uno, compañeros. Esta tapa de aluminio, compañeros. A ver. Vamos a ver. Si todavía sigue sonando. Era eso, compañeros. Pues seguimos, compañeros. Pues compañeros, de aquí, como les digo, no nos movemos, miren. Ahí está el montón de piedra donde hemos sacado las piececitas. Y aquí de ese hoyo, compañeros, acaba de salir otra monedita más, compañeros. Vamos a ver qué es. ¿Y qué creen, compañeros? Ahora salió una más antigua. Y eso me agrada, porque si salen más antiguas quiere decir que este lugar es más antiguo todavía. Yo pensé que era como de los 1950 y tantos, 60 y tantos, compañeros. Pero miren lo que salió. Un centavo monograma, compañeros. 1947. 1947. No le veo muy bien, compañero. Pero creo que 1900. Algo así, compañeros. Muy bonito que salió el centavo monograma, compañeros. Pues seguimos, compañeros. Y ahorita le seguimos grabando lo que salga.